Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang kita raikan ulama tersohor yang didatang khas dari Riau, Pekanbaru, Indonesia, Profesor Ustaz Abdul Samad, yang tidak asing lagi bagi kita di negeri Kedah ini. Yang berhormat itu Ustaz Muhammad Azam Abdul Samad, Esko Ugama, Ustaz Darul Aman, Sahibus Sama'ah, Dr. Syekh Fazil Awang, Mufti Kerajaan Negeri Kedah Darul Aman, sahabat kita dari Fatani, Balan, Mufti Majlis Agama Islam Wilayah Fatani Darussalam, sahabat kita daripada Aceh, juga Timbalan Mufti, rakan-rakan ahli-ahli yang berhormat, ahli parlimen dan adun, tuan-tuan guru, para alim ulama, para asatizah yang dikasihi sekalian, tidak dilupakan pada Kanda Cikgu Soekarno dan rakan-rakan yang telah menjayakan Festival Sunnah dah 7 kali di Stadium Sukarmenanti ini. Hari ini sangat istimewa kerana kita menerima tetamu besar dari seberang. Tapi beliau juga ada kaitan dengan negeri kita Kedah Darul Aman. Di atas sifat satu perjuangan, sama ada dari sejarahnya, dari sudut sejarahnya, ataupun dalam sifat semasa perjuangan Ustaz Abdul Samad di Indonesia sama dengan perjuangan kita di Malaysia ini untuk mencerahkan umat, untuk membawa umat Islam kembali berpaut, berpegang teguh dengan ajaran Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dialu-alukan kedatangan kanda saya, Pak Lon Syekh Zainal Asri. Tuan-tuan sekalian, kita di Kedah Darul Aman ini biasa menadah tangan. Tak cukup tapak tangan Stadium Sukarmenanti ini kita tadahkan. Untuk semua para asatizah untuk datang, untuk memberikan kita tausiah, beri kita nasihat, wasiat, untuk sama-sama kita berpegang teguh, berdiri kukuh, memasakkan pendirian kita di atas landasan yang benar yang kita namakan istiqamah dengan Islam. Saudara-saudari sekalian, banyak majlis-majlis, begitu banyak himpunan-himpunan yang diadakan saban hari, saban bulan, saban tahun. Alhamdulillah, Kedah Darul Aman ini majlis festival sunnah yang kita namakan begitu tetap menjadi pilihan anak-anak muda, dan mengucapkan jutaan terima kasih pada Profesor Ustaz Abdul Samad dan Datuk Kamil yang menguruskan kehadiran beliau ke sini. Terima kasih juga kepada datangkuasa penganjur festival yang tidak jemu-jemu untuk bertungkus lumus menjayakan majlis yang begitu besar maknanya kepada negeri dan kepada rakyat Kedah Darul Aman. Saya tahu tuan-tuan bukan nak dengar saya. Saya nak mengalu-alukan para tetamu saja. Saya pun nak dengar Ustaz Somad ni. Tengok live, tengok YouTube dengan TikTok je kan. Hari ni kita boleh dengar live mutiara-mutiara daripada Ustaz Abdul Samad. InsyaAllah kita ambillah kesempatan ini untuk mendengar dengan teliti, dengan tekun. InsyaAllah banyak pengajaran, pedoman untuk kita hadapi kehidupan yang makin mencabar dunia ini insya-Allah.
Saya ucap terima kasih kepada semua yang hadir dan semua yang telah menjayakan majlis ini. Semoga Allah memberkati usaha kita, memberi kita kejayaan di dunia dan akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus salihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidis sadat wa ala alihi wa ashabihi ahlil fadaili wal karamat. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil warzuqna fahmal mursalin. Yang amat berhormat Menteri Besar Negeri Kedah Darul Aman, Sahibus Samahah Datuk Mufti Negeri Kedah Darul Aman, Timbalan Mufti Negeri Patani Darussalam, Timbalan Menteri Negeri Aceh Darussalam, para alim ulama, tuan-tuan guru, datuk-datuk, datin-datin, hadirin hadirat, muslimin muslimat, semua yang berhadir ini dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Pada tahun 1988, waktu itu umur saya 11 tahun. Saya diminta untuk membacakan ayat suci Al-Quran pada haul memperingati wafatnya Mursyid Tariqah Syattariyah Syekh Abdul Rahman. Disitulah kali pertama saya mendengar nama negeri Kedah. Negeri-negeri yang lain saya belum tahu lagi. Saya masih budak kecil. Saat itu saya mendengar bahawa Syekh Abdul Rahman belajar ke Kedah. Dari Kedah dia teruskan belajar ke Fatani. Dari Fatani dia teruskan sampai ke Tanah Suci Makkah Al-Mukarramah. Barulah dia kemudian kembali ke negeri kami. Begitulah pentingnya haul. Haul adalah menceritakan tentang perjuangan ulama. Sehingga anak-anak kita di masa akan datang dia ingin menjadi ulama. Dia tahu mana saja negeri-negeri yang didatangi oleh para ulama. Maka ketika mendengar nama Kedah, saya ingin datang ke negeri tersebut. Alhamdulillah disampaikan Allah. Hari ini saya berjumpa dan saya sekarang sedang berada di Kedah Darul Aman. Aman diambil dari bahasa Arab. Asal daripada kata bahasa Arab selalunya 3 huruf. Alif, Mim, Nun. Dari 3 huruf ini Alif, Mim, Nun asal kata iman. Dari Alif, Mim, Nun asal kata aman. Dari Alif, Mim, Nun asal kata amanah. Kenapa negeri aman? Kerana amanah dijaga. Kenapa orang menjaga amanah? Kerana ada iman. Maka keluarlah satu ungkapan, la imana illa bil amanah. Orang tidak akan disebut beriman kalau dia tidak pandai menjaga amanah. Maka ketika amanah terjaga, terpelihara, disebabkan oleh iman, maka negeri akan menjadi aman. Nama, ada orang mengatakan, apalah arti sebuah nama? Dalam Islam nama adalah doa. Doa para ulama. Maka insyaAllah Kedah Darul Aman sampai hari kiamat Allah akan jaga keamanan, keselamatan kita semua insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna aradnal amanata. Kata Allah Ta'ala, kami sudah menawarkan amanah. Alas samawat, ke langit. Wal ard, ke bumi. Wal jibal, ke bukit. Fa'abaina ayyahmilnaha. Mereka tidak sanggup untuk memikulnya. Wa hamalahal insan. Manusialah yang mengambil amanah itu. Lawan daripada kata amanah adalah khianah. Ayatul munafiqi salasun. Orang yang munafik itu tandanya ada 3. Idza haddatsa kadzaba. Kalau bicara dusta. Wa idza wa'ada akhlafa. Kalau dia berjanji ingkar. Wa idza tumina khana. Kalau diberi amanah, dia berkhianat. Orang yang menerima amanah, pilihannya hanya 2. Kalau dia menerima amanah,
maka dia aman dari neraka. Tapi kalau dia menyia-nyiakan amanah, maka letaknya adalah innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Orang-orang yang munafik, pengkhianat amanah, letaknya adalah di kerak neraka jahanam. Allahumma ajirna minan nar. Mudah-mudahan Allah menyelamatkan kita semua dari neraka jahanam. Amanah. Jangan kita tengok amanah yang terlampau jauh. Amanah yang paling dekat. Inna sam'a, pendengaran. Wal basar, penglihatan. Wal fuad, hati dan fikiran. Alhamdulillah, di negeri ini amanah pertama telinga dipakai untuk mendengar. Majlis sama', sam'a, mendengar. Sama' mendengarkan. Sama'ul hadis, mendengarkan hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dibacakan oleh para tuan-tuan guru di pondok-pondok yang ada di negeri Kedah ini. Lalu kemudian telinga murid-murid, penuntut-penuntut mendengarkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari mana kamu mendengar hadis? Dari Imam Al-Bukhari. Imam Bukhari mendengar hadis dari siapa? Dari gurunya Abdullah bin Maslamah. Abdullah bin Maslamah mendengar hadis dari siapa? Dari gurunya Malik bin Anas. Malik bin Anas mendengar dari siapa? Dari gurunya Abu Zinad. Abu Zinad mendengar dari siapa? Dari gurunya Al-A'raj. Al-A'raj mendengar dari siapa? Dari gurunya Abu Hurairah. Abu Hurairah mendengar dari siapa? Dari gurunya Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majelis sama sampai hari ini di Kedah masih lagi murid-murid mendengarkan dari guru hingga ke guru sampailah kepada Sayyidina wa Maulana wa Syafi'ina wa Zuhrina wa Qurrati A'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di tempat lain orang sudah tidak mendengar hadis lagi. Kamu dapat hadis dari siapa? Haddatsana YouTube wa akhbarana Google. Al-isnad minad din. Sanad ini bagian dari agama. Laulal isnad laqala man syaa ma syaa. Kalaulah bukan kerana sanad, maka orang akan berkata dengan sesuka hatinya. Maka beruntung bertuah penuntut-penuntut yang ada di negeri Kedah Darul Aman. Mereka telinganya aman insyaallah daripada neraka jahanam kerana dipakai mendengarkan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna sam'a wal basar. Bagaimana dengan matanya? Matanya menengok kitab Al-Jami', As-Sahih, Al-Musnad, Al-Mukhtasar. Kenapa disebut Al-Jami'? Kerana kitab ini di dalamnya jami', ada di dalamnya akidah, ada di dalamnya fiqh, ada di dalamnya akhlak, ada di dalamnya sirah, ada di dalamnya zikir, ada di dalamnya adab. Maka disebut dengan Al-Jami'. Kenapa disebut dengan sahih? Kerana hadis-hadis yang ada di dalamnya sahih, tidak ada dhaif, tidak ada maudhu'. Kenapa disebut dengan mukhtasar? Kerana Imam Al-Bukhari meringkaskan segala hadis-hadis. Hafazan Imam Al-Bukhari 600,000 hadis, 600,000 hadis. Lalu kemudian setengahnya 300,000 hadis, hadis sahih. Lalu hadis yang sahih ini dia ringkaskan menjadi disebut dengan Al-Mukhtasar. Al-Jami', Al-Musnad. Kerana hadis-hadis yang dia sampaikan ini bersanad dari gurunya, kepada tabi'in, kepada sahabat, sampailah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min umuri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyami. Bukhari bukan nama orang. Bukhari nama negeri. Bukhara, Uzbekistan sekarang. Nama dia adalah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Al-Mughirah bin Bardizbah. Bardizbah adalah datuk dia yang kelima. Mu'allab, masuk Islam. Bukan orang Arab, orang Persia. Maka dia kemudian setelah berislam, dia mengumpulkan hadis-hadis Rasulullah. Dan mata para penuntut pelajar yang ada di Kedah Darul Aman, matanya menengok, memandang kepada hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana dengan tangannya? Tangan yang lembut, yang halus, menuliskan hadis-hadis Rasulullah dalam waktu 1 bulan lebih 1000 hadis. Berapa isi Sahih Bukhari? 7.275 hadis. Jadi kalau 1 bulan dia sanggup menulis lebih 1000, maknanya
6 bulan lagi dia akan khatamkan Sahih Al-Bukhari. Dan semua penulis yang menang dalam johan melomba menulis hadis Nabi ini adalah kesemuanya perempuan. Di mana lelaki? Bila ditanya nanti, kenapa yang menang johan menulis hadis ini semuanya perempuan? Maka lelaki menjawab, kami lelaki menjaga penulis hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah jawaban yang paling lembut. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, al-yauma nakhtimu ala afwahihim. Hari ini mulut terkunci. Wa tukallimuna aydihim. Tangan akan berbicara, bercakap. Tangan akan bicara bahwa tangan ini pernah menulis 1000 hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang menulis adalah mereka, putri-putri terbaik yang ada di Kedah Darul Aman. Tapi bila tulisannya sudah selesai, tulisan itu diberikan kepada Ustadz Abdul Samad. Tadi sebelum naik ke atas, Ustadz Abdul Samad diminta untuk bagi sign. Tolong Ustaz Somad bagi sign. Apa rasa saya waktu bagi sign? Saya rasa malu. Bila dihitung kira mungkin belum pernah menulis sampai 1000 hadis. Tapi saya tak tolak. Saya tetap tanda tangan bagi sign juga. Saya ingin seandainya nanti penulis ini mendapatkan syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana tulangannya menulis hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau Imam Al-Bukhari menulis ratusan ribu hadis, maka kalau hari ini ada orang bertanya, sekarang orang sudah tak tulis hadis lagi. Sekarang orang sudah guna komputer. Orang dah guna semuanya tidak lagi dengan tulisan tangan. Maka datanglah ke Kedah Darul Aman. Orang masih lagi mendengar hadis. Orang memandang hadis. Orang menulis hadis. Orang membaca hadis. Orang memikirkan hadis. Orang merenungkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang selalu kita fikirkan? Apa yang selalu kita tuliskan? Apa yang selalu kita renungkan? Apa yang selalu kita cakapkan? Apa yang selalu kita pandang? Apa yang selalu kita dengar? Itulah yang akan selalu kita ingat. InsyaAllah. Kalau ada orang yang mengatakan dunia ini sudah kiamat, penghuninya sudah lama meninggalkan sunnah Rasulullah, maka datanglah ke Kedah Darul Aman. Dia akan menengok, akan memandang pemuda belia-belia yang tetap mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari pakaian mereka, dari jubahnya, dari imamahnya, dari sorbannya, dari burdahnya, dari solawatnya, sampai kepada program-programnya, semuanya adalah menjaga diri, menjaga sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amanah apa lagi yang diberikan Allah untuk dijaga? Amanah anak. La tus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Ustaz Abdul Somad, tolong doakan saya. Saya umur dah 40 tahun. Saya belum ada anak. Kenapa belum ada anak? Saya belum menikah. Nikah dulu. Mudah-mudahan yang belum ada jodoh, Allah bagi jodoh yang soleh. Banyak betul yang belum nikah. Anak muda semua. Memang kalau kita tengok dari atas ni ke bawah, saya tengok anak muda semua. Ada beberapa yang nampak tua, sebenarnya mereka bukan orang tua. Mereka adalah anak muda yang masuk ke dalam badan orang tua. Karena masalah umur ini bukan masalah muka, bukan masalah umur, tapi masalah semangat. Semua yang datang malam ini adalah orang muda-muda semua insyaAllah. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka amanah anak. Berapa banyak hari ini orang tidak lagi peduli kepada amanah anak. Ahlan wa sahlan, wa marhaban. Guru kita, orang tua kita. Kalau kita muliakan orang tua, maka anak-anak kita pun nanti akan memuliakan kita insyaAllah. Kalau kita sia-siakan, maka na'udzubillah, anak kita pun akan menyia-nyiakan kita. Maka anak kita mesti bawa ke dalam majlis-majlis ilmu, majlis-majlis hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syekh Wan Izzuddin, barakallahu fikum. Minal musnidin, banyak menghafal sanad-sanad hadis. Mudah-mudahan kita mendapatkan periwayat al-musalsalat dari beliau dan barakah ilmunya. Matta'anallah bituli umurihi wa bihusni adabihi wa lutfihi. Asallahu yaj'alana wa iyyakum minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah.
maka anak-anak ini nanti akan diminta tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kullukum ra'in, setiap kamu pemimpin, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap kamu nanti akan ditanya di hadapan Allah tentang anak-anaknya. Alhamdulillah, anak-anak kita yang sudah kita masukkan ke pondok, tahfiz Quran, belajar agama. Hari ini orang hanya mementingkan pelajaran yang tak ada hubung kait dengan agama. Padahal zaman silam mereka belajar nahwu, belajar saraf, belajar balaghah, belajar ma'ani, belajar bayan. Mereka belajar fiqh, usul fiqh, hadis, mustalah hadis, rijalul hadis, arud qawafi, belajar syair, belajar tajwid, belajar qiraat. Tidak hanya qiraat Hafs an Asim, belajar qiraat Qumbul, Ibnu Katsir, qiraat Imam Warsh. Ini semua adalah ilmu-ilmu. Kalau tidak kita sampaikan kepada anak-anak kita, maka ilmu ini akan binasa. Alhamdulillah, ini juga adalah amanah. Amanah yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Satu sisi kalau anak ini tidak dididik dengan baik, maka kita akan diminta tanggung jawab. Tapi kalau anak ini kita bagikan pendidikan yang baik, akidahnya Ahlussunnah wal Jamaah mengikut Imam Abul Hasan Al-Asy'ari, fiqhnya mengikut Ahlussunnah wal Jamaah mengikut Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, tasawufnya Ahlussunnah wal Jamaah mengikut Imam Junaid Al-Baghdadi dan Imam Abu Hamid Al-Ghazali, maka insyaallah anak-anak kita ini akan menjadi amal jariyah. Idza matal insan, dalam Sahih Muslim, kalau meninggal manusia inqata'a, putus. Tapi di antara amal yang tetap mengalir adalah waladun salihun yad'ulah. Anak-anak kita, belia kita yang hadir malam ini, bila kita nanti menghadap Allah, mereka akan bangun terjaga di tengah malam, mengangkat tangan dan berkata, Rabbil firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Datang seorang lelaki mengadukan anaknya kepada Amirul Mukminin Umar ibn Khattab. Ya Amirul Mukminin, wahai Amir Mukminin Umar bin Khattab, anak saya ini kurang ajar. Dia melawan saya, anak menderhaka. Umar bin Khattab dengan kebijaksanaannya, dengan hikmahnya, dia tidak hukum. Dia tanya dulu, hai anak, apa yang ingin engkau sampaikan? Anak ini pun bertanya kepada Umar bin Khattab, wahai Umar bin Khattab, wahai Khalifah Rasulullah, wahai Amirul Mukminin, apakah kami ini sebagai anak ada hak terhadap ayah kami, terhadap orang tua kami, terhadap ibu kami? Kata Umar bin Khattab, kamu sebagai anak ada hak. Hak kamu adalah kewajiban orang tua, sebab kamu adalah amanah. Apa hak kami sebagai anak? Yang pertama, diberikan ibu yang baik. Yang kedua, diberikan makanan yang baik. Yang ketiga, diberikan nama yang baik. Apa kata si anak? Saya tak dapat tiga-tiganya. Ibu saya perempuan yang tak baik, nama saya tak baik, makanan saya pun tak baik. Apa kata Umar bin Khattab? Laqad aqaqtahu qabla an ya'uqqa 'alaik. Engkau lebih dulu menderhaka kepada anakmu sebelum anak engkau derhaka kepada engkau. Jadi begitu banyak sekarang orang tua, ayah, bunda yang menderhaka lebih awal kepada anak, sehingga anak itu menjadi anak yang menderhaka. Mudah-mudahan kita semua termasuk orang tua yang baik mendidik anak-anak kita, sehingga anak-anak kita pun birrul walidain kepada kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Seorang penulis buku dari Mesir, judul kitabnya Sa'ah wa Sa'ah Gharaib wa Taraib, namanya Abu Amr Al-Misri. Dia bercerita tentang seorang lelaki, dia bawa ayahnya ke tengah gurun pasir, sampai di tempat batu yang besar, dia akan pancung kepala ayahnya. Apa kata dia? Saya akan pancung kamu di sini. Ayahnya berkata, kamu boleh pancung kepala saya, tapi ada satu hal yang ingin saya sampaikan. Apa itu? Di sini jugalah saya dulu memancung kepala ayah saya. Kalau kamu pancung kepala saya, insya Allah anak kamu pun juga akan memancung kepala kamu. Dia bawa ayahnya balik ke rumah, tak jadi dia pancung, sebab dia takut anaknya nanti akan memancung kepala dia di masa akan datang. Dari kecil terlonjak-lonjak, sudah besar terbawa-bawa, sudah tua terubah tidak. Kalau kita bawa anak kecil terlonjak ke dalam masjid, kalau di dalam masjid masih banyak suara tangis anak, masih anak menjerit, insya Allah masjid itu masih lagi ramai 20-30 tahun akan datang. Tapi kalau masjid lebih banyak batuk daripada ayat, kalau masjid sudah mulai kosong, alhamdulillah. Kenapa program kita tidak dibuat di masjid?
Kalau ada orang yang berkata, Ustaz Abdul Somad, program kita menghidupkan sunnah, tapi kenapa Ustaz bagi tazkirah tidak di masjid? Kerana jamaah di Kedah Darul Aman terlampau ramai, penuh, meletup masjid kalau kita bawa masjid seramai ini. Itu alasan kalau nanti ada yang bertanya. Di luar, dari mulai 1 kilometer sebelum stadium, kita dah tengok kereta parking, makin dekat, makin rapat soft. Rupanya soft rapat ini tidak hanya sebelum sembahyang. Parking kereta pun guna soft sunnah juga di Kedah Darul Aman. Saudara saya yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, amanah telinga, inna sam'a, amanah mata, wal basar, amanah hati, wal fuad, amanah fikiran, amanah anak. Sebelum anak lahir, amanah istri. Apa kata seorang lelaki kepada istrinya? Aku tak pernah mencari engkau, engkau pun tak pernah mencari aku. Allah yang mempertemukan kita. Allah menciptakan qalam, nun, wal qalami wa ma yasturun. Apa kata Allah? Ya qalam, uktub. Wahai qalam, tulislah. Innallaha katabal maqadir. Allah menuliskan takdir. 50,000 sanah, 50.000 tahun. Qabla an yakhluqas samawati wal ard. Sebelum Allah menciptakan langit dan bumi. Lalu kemudian diciptakan Allah makhluk yang berpasang-pasangan, lelaki perempuan, min dzakarin wa untha, wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila. Dijadikan Allah bersuku-suku, berbangsa-bangsa. Untuk apa? Lita'arafu, supaya kita berbuat baik, supaya kita beramal soleh, supaya kita beramar ma'ruf nahi mungkar. Maka istri dalam Islam, al-mu'minun lelaki, wal mu'minat perempuan, ba'duhum awliya'u ba'd. Mereka saling tolong menolong. Perempuan tidak diciptakan dari tulang kaki untuk dipijak-pijak. Perempuan tidak diciptakan dari tulang kepala untuk dijunjung di atas. Perempuan diciptakan dari tulang rusuk yang bengkok. Khuliqatil mar'atu min dila'. Perempuan diciptakan dari tulang rusuk. A'wajuha a'laha. Tulang rusuk yang paling bengkok, yang paling atas. Selalunya lelaki berkata, kami lelaki melindungi perempuan. Lelaki adalah jantung. Jantungnya selamat kerana ada tulang rusuk. Kalau tak ada tulang, maka jantung akan meletup. Jantung akan hancur. Maka perempuanlah yang menjaga lelaki. Kunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Allah lebih dulu menyebut perempuan daripada lelaki. Dalam ayat lain selalunya Allah menyebut lelaki. Al-mu'minun wal mu'minat. Ba'duhum awliya'u ba'd. Tapi ketika menjaga, maka yang disebut menjaga adalah hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Perempuan adalah pakaian. Saya berani menyampaikan tazkirah di hadapan yang amat berhormat Menteri Besar. Kenapa? Karena saya mengguna baju pakaian. Dengan pakaian, lelaki menjadi terhormat, lelaki menjadi mulia. Kenapa? Karena dijaga oleh perempuan. Kalaulah perempuan membuka aib, tidak menjaga amanah, berkhianah, maka hancurlah rumah tangga. Maka perempuan adalah amanah dan lelaki juga adalah amanah. Seorang ayah berkata kepada orang laki-laki, zawwajtukaha bima ma'aka minal Qur'an. Aku nikahkan engkau dengan anakku dengan mahar mengajarkan Al-Quran. Ini adalah amanah. Selepas dia berikan anak perempuannya ini kepada lelaki, lelaki yang sebelumnya hanya bertanggung jawab pada dirinya, matanya, rambutnya, auratnya, lututnya. Tapi selepas dia ada istri, sehelai rambutnya jatuh, terbuka sebagian auratnya, maka dia akan diminta tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan semua lelaki-lelaki, pemuda-pemuda, belia-belia yang ada di hadapan saya diberikan istri-istri yang solihah yang baik-baik semua insyaAllah. Ada seorang lelaki dalam hidupnya merasa menderita. Ustaz Abdul Somad, bila saya pergi keluar negara, saya pergi keluar kota, maka istri saya selalu bertanya, kamu sedang di mana? Balik pukul berapa? Sudah sembahyang atau belum? Sudah puasa atau tidak? Di mana kamu duduk? Apakah Islamic hotel atau tidak? Maka sesungguhnya ini adalah perempuan yang menjaga marwah, harkat, martabat, kemuliaan, kehormatan diri seorang lelaki. Begitu juga dengan lelaki kepada perempuan. Ya ayyuhalladzina amanu, hai para lelaki, qu anfusakum, jaga dirimu, wa ahlikum, istrimu, anakmu, nara. Ingatkah kita sebagai lelaki bila
last sekali menjagakan istri untuk sembahyang tahajud tengah malam. Rahimallahu mar'an, Allah merahmati seorang lelaki. Aiqaza ahlahu, dia jagakan istrinya di tengah malam. Dia ambil air, dia percikkan ke wajah istrinya. Wake up my honey. Adakah dia nak sembahyang tahajud? Tidak. Dia nak minta kawan, dia nak tonton Real Madrid, Barcelona. Bila kita last sekali teringat membangunkan istri untuk tahajud malam. Alhamdulillah Ustaz Abdul Somad, suami saya jagakan saya tengah malam pukul 2 untuk ajak saya tahajud. Alhamdulillah. Tapi dari awal solat sampai salam, saya tak dengar dia baca ayat. Padahal solat tahajud itu kan sama dengan solat tarawih. Dijaharkan Fatihah dan ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Saudari saya yang perempuan, kalau engkau ada suami lelaki yang menjagakan engkau di tengah malam, dia belum berbunyi, bersabarlah. Berarti engkau mendapatkan takdir lelaki namanya imam silent. Jagalah, lama-lama nanti sama macam orang memelihara burung. Dia letak dalam sarang, dia bagi makan minum, nanti lama-lama berbunyi sendiri. Mungkin dia baru tahap awal, dia baru mengaji kepada tuan-tuan guru. Dia baru hafaz surat-surat pendek. Sebab kalau kita paksakan, di dunia yang penuh dengan maksiat hari ini, fitnah akhir zaman merajalela. Kalau masih ada suami yang peduli kepada sembahyang tahajud istrinya, pernahkah kita mengajarkan bagaimana bunyi bad, bagaimana makharijul huruf ain? Pernahkah kita mengajarkan Al-Fatihah? Bagaimana yang betul matnya? Bagaimana Fatihahnya? La salata liman lam yaqra' bi Fatihatil kitab. Perempuan punya 5 hak terhadap lelaki. Perempuan menjadi amanah bagi lelaki. Lelaki ada 5 kewajiban terhadap istri. Makan, pakaian, tempat rumah, pendidikan, perhatian. Banyak perempuan sekarang yang tidak diperhatikan oleh suami, sehingga dia minta perhatian dari suami orang lain. Banyak lelaki yang tidak memperhatikan perempuan. Padahal Nabi SAW, bagaimana perhatian dia kepada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Nabi Muhammad SAW tidak pernah panggil ya Aisyah, tapi dia panggil dengan panggilan yang penuh dengan perhatian dan kelembutan serta kebaikan. Khairukum, orang yang paling baik di antara kamu, bukan Ustaz Abdul Somad. Khairukum, orang yang paling baik di antara kamu. Khairukum li ahli, orang yang paling baik kepada istrinya. Wa ana khairukum li ahli, dan aku adalah orang yang paling baik kepada istriku, kepada Sayyidina Muhammad SAW. Nabi tak pernah memanggil nama, sebab memanggil nama adalah kata-kata yang kasar. Nabi memanggil dengan panggilan kelembutan. Apa kata Nabi? Ya Humaira. Yang dipanggil adalah sifatnya, yang dipanggil adalah pujian. Humaira diambil dari kata ahmar. Ahmar artinya merah. Ya Humaira, wahai engkau yang kulit engkau putih, kalau terkena cahaya matahari maka dia akan kemerahan. Jadi kalau begitu nanti bila balik tazkirah ni, kami sebagai lelaki ni boleh memanggil istri kami ya Humaira, boleh. Idkhalus surur fi qulubil mu'minin, menyenangkan hati. Sedangkan menyenangkan hati orang saja baik, apalagi menyenangkan hati perempuan yang sudah mengandung anak kita 9 bulan 10 hari lamanya, yang menyusukan anak kita 2 tahun lamanya, bersimbah air mata dan darah menjaga keluarga. Senangkan hatinya. Maka balik dari sini, panggillah dia ya Humaira. Tapi dia tak putih, tak apa-apa. Ini banyak lelaki yang terlampau jujur. Balik ke rumah dia panggil ya Hajar Aswad. Terkadang kejujuran itu menyakitkan. Tidak dianggap dusta bohong pada 3. Yang pertama, al-harbu khid'ah. Peperangan itu adalah tipu muslihat. Bila terjadi peperangan, na'udzubillah, lalu kemudian Abdul Somad masuk ke rumah tuan. Selepas itu datang tentera kafir yang akan membunuh. Mana Abdul Somad? Maka tuan akan menjawab, Abdul Somad tidak ada di sini. Itu bukan bohong. Itu tipu muslihat perang. Mana Abdul Somad? Abdul Somad tak ada di sini. Sebab dia ada dalam bilik bersembunyi.
Begitu juga dengan suami, ketika istrinya bertanya, istri pulang dari suatu negeri, dia bawakan kain. Macam mana abang tengok kain ini? Wow, amazing. Padahal sebenarnya kain itu biasa saja. Menyenangkan hati dia. Mendamaikan dua orang yang berkelahi, bertikai, bertembung. Apa kata dia tentang saya tadi? Dia tak ada satu kata pun yang mencaci maki engkau. Saya dengar, saya tengok di grup-grup WhatsApp, dia selalu mengejek, mengolok, caci maki, sumpah hamun saya. Ada dia caci saya. Telinga saya tak ada mendengar satu kata pun dia tak ada caci awak. Memang satu tak ada, 100 ada. Saat itu kita sedang wa aslihu dzata bainikum, perbaikilah. Innamal mu'minuna ikhwah, orang beriman itu bersaudara. Fa aslihu baina akhawaikum, maka damaikanlah di antara saudaramu. Amanah telinga dah kita jaga, amanah mata kita dah jaga, amanah hati dan pikiran dah kita jaga, amanah anak sudah, amanah istri sudah, amanah apa lagi? Amanah negeri. Negeri mesti kita jaga. Man qata'a sidratan, siapa yang memotong satu batang pokok kayu, sawwaballahu ra'sahu finnar, Allah sungkurkan kepalanya dalam api neraka. Negeri kita ada pokok kayu, ada hutan, kita mesti jaga. Semena-mena kita ambil kapak, kita ambil parang panjang, lalu kita tebang tanpa ada sebab. Apa kata Nabi? Man qata'a sidratan, siapa yang memotong sebatang pohon sidir, tempat benaung, panas terik, datang kambing, datang kerbau, datang lembu bernaung di bawah, tiba saja dia ambil kapak, dia tebang, sawwaballahu ra'sahu finnar, Allah sungkurkan kepalanya dalam api neraka. Negeri mesti kita jaga. La yabullanna ahadukum fil ma'id daim, jangan kamu mengeluarkan, maaf cakap, air najis, air kotor di air yang tergenang, alladzi la yajri, yang tidak mengalir. Apa maknanya? Jangan kotori alam yang cantik dan indah. Zaharal fasadu fil barri wal bahri, sudah nampak kerosakan fil barri, di daratan, wal bahri, di lautan. Siapa yang merosakkan ini? Bima kasabat aidin nas, tangan-tangan manusia. Sejahat-jahatnya gajah, dia paling mencabut pokok 5-3 kayu, dia ambil tebu, dia ambil pangkal batang umbut pinang. Tapi manusia, dia tidak memotong 1, 2, 3 batang. Satu hutan dia habiskan, sehingga gunung bukit tak dapat lagi menahan air. Banjir datang, tanah turun ke bawah, musibah terjadi. Zaharal fasadu fil barri wal bahri, tambah satu lagi, wal jawi, langit, udara, oksigen, semuanya kotor. Perbuatan siapa? Perbuatan manusia. Laula dafa'ullahin nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard. Kalaulah manusia ini tidak saling mengingatkan, wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr, maka sudah lama dunia ini hancur. Allah kirimkan nabi-nabi. Selepas nabi-nabi, al ulama warasatul anbiya, para ulama yang masih mengingatkan kita tentang kebaikan, tentang kebenaran. As-sakitu anil haq, orang yang diam melihat kebenaran dipijak, melihat kebenaran dihinakan, melihat kebenaran direndahkan. Kata Imam Abu Ali Ad-Daqqaq yang dinukil oleh Imam An-Nawawi. Apa kata Imam An-Nawawi? Mengambil pendapat Imam Abu Ali Ad-Daqqaq, as-sakitu anil haq syaitan akhras, orang yang diam melihat kebenaran direndahkan, dilekehkan, maka dia adalah syaitan akhras, dia adalah setan bisu. Sudah setan, bisu pula lagi. Allah Subhanahu wa taala menaikkan darjah kita di hadapannya. Kuntum khaira ummah, kamu umat yang paling baik. Kita paling baik bukan kerana kita tegak malam sampai bengkak kaki. Kita paling baik bukan kerana kita sembahyang sampai menghitam kening. Kita paling baik kenapa? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Amar ma'ruf, nahi munkar. Banyak yang boleh melakukan amar ma'ruf. Ada orang yang amar ma'ruf dengan suaranya. Ada yang amar ma'ruf dengan hafazan hadisnya. Ada amar ma'ruf dengan menggelegarnya. Tapi ada orang yang tidak perlu bersuara. Dia hanya bagi sign saja. Innamal khamru khamar wal maisir judi wal ansab, menyembelih binatang untuk berhala, wal azlam, mengundi nasib, rijsun najis min amali syaitan, perbuatan syaitan. Fajtanibuh, seandainya doa engkau makbul. Kata Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hambali,
Imam mazhab yang keempat, meninggal tahun 241 Hijrah, makamnya di Baghdad, Irak. Seandainya doa engkau makbul dan doa itu hanya satu, wahai pemuda belia, seandainya doa engkau makbul dan doamu cuma satu, jangan minta istri yang solihah. Kenapa? Karena kalau engkau minta istri yang solihah, sahabatmu belum tentu dapat yang sama. Wahai perempuan, jangan minta suami yang saleh. Kenapa? Karena yang lain juga ingin mendapatkan yang sama. Tapi mintalah pemimpin yang adil dan amanah. Kalau mendapatkan pemimpin yang adil dan amanah, maka satu negeri akan mendapatkan keadilannya. Apa kata Umar bin Abdul Aziz? Siapa yang mampu berjalan min San'a ila Daril Bayda, San'a, Yaman, Daril Bayda, Maghribi, maka dia tidak akan menemukan fakir miskin mustahik zakat yang boleh mengambil zakat. 8 asnaf. Innamas shadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa ibnis sabil. Semuanya bersih. Yaman, Saudi Arabia, Syam. Syam sekarang sudah menjadi 4 negara. Lebanon, Suriah, Palestina, Jordan. Selepas itu Mesir, Libya, Tunisia, Aljazair, Maghribi. Berjalan di 12 negara. Karena keadilan seorang pemimpin bernama Umar bin Abdul Aziz. Di balik lelaki yang hebat, ada perempuan. Di balik lelaki yang perkasa, yang adil dan amanah, ada seorang perempuan. Pertama, perempuan yang melahirkan. Ummuka, ummuka, ummuka. Kedua, perempuan yang sabar. Waktunya diambil demi untuk menjaga sebuah negeri. Begitulah Allah Subhanahu wa taala. Apalagi amanah yang diberikan Allah. Bangsa, negeri tempat kita diam. Bangsa, suku kita. Apakah Nabi Muhammad SAW tidak menjaga sukunya? Nasabnya dia jaga. Muhammad SAW, anak Abdullah, anak Abdul Muttalib, anak Hashim, anak Abdi Manab, anak Qusay, keturunan Adnan, cucu cicit Ismail, anak Ibrahim alaihissalam. Nasab mesti kita jaga. Bila kita register di Al-Azhar University, dia tulis nama Rubai. Nama tulis 4. Abdul Somad bin Bakhtiar bin Yahya bin Ahmad Shah. Saya cuma hafaz sampai 4. Andai dia minta 5, saya pun tak tahu siapa yang kelima. Nabi Muhammad SAW menjaga bangsanya. Di akhir namanya, Nabiul Arabi wal Ajam. Dia tetaplah menjaga Al-Qurashi. Quraisy. Abu Bakar, Quraisy. Umar, Quraisy. Utsman, Quraisy. Ali, Quraisy. Bilal, tidak Quraisy. Bilal, Nubia. Ini Mesir, ini Sudan. Antara Mesir dan Sudan ada sempadan. Satu sempadan nama negeri Nubia. Itulah dia kampung Bilal bin Rabah. Ada sahabat Nabi yang bukan Arab. Siapa nama dia? Salman Al-Farisi. Dari Faris, Persia. Ada sahabat Nabi yang dari Rom. Siapa nama dia? Suhaib Ar-Rumi. Ada sahabat Nabi yang berasal daripada Yahudi. Abdullah bin Salam. Ada sahabat Nabi, perempuan, istri Nabi. Safiyah binti Huyai bin Akhtab. Mereka menjaga nasabnya. Apakah orang kalau sudah masuk Islam, lalu nasab dia hilangkan? Tidak. Kita tetap menjaga nasab. Itulah mengapa ulama-ulama tetap menjaga nasabnya. Bila kita baca nama orang, di akhir namanya, kita sudah tahu dia berasal dari mana. Syekh Yusuf Al-Makassari, berarti dia orang Bugis, orang Makassar. Syekh Abdul Rauf As-Singkili, berarti dia berasal daripada Singkil. Syekh Abdul Samad Pulau Condong Al-Kalantani, berarti dia dari Kelantan. Syekh Abdul Samad Al-Falembani, berarti dia dari Palembang. Kenapa Ustaz sebutnya Abdul Samad 2 kali? Iya, nama dia sama dengan nama saya. Apa maknanya? Di akhir nama. Itulah kenapa ada nama Al-Madani. Dinisbatkan kepada Al-Madinah Al-Munawwarah. Al-Makki. Dinisbatkan kepada Makkah Al-Mukarramah. Al-Iraqi. Dinisbatkan kepada Irak. Salah satu nama dalam silsilah tarekat Naqsabandiyah. Syekh Diyauddin Al-Kurdi Al-Baghdadi. Kenapa disebut Al-Baghdadi? Dia orang Baghdad. Kenapa disebut orang Kurdi? Sebab dia berasal daripada Kurdi.
maka kita tetap menjaga. Kita selepas kita bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, maka kita jaga. Kita jaga keimanan, tapi kita jaga juga nasab kita. Sebagai seorang Melayu, bangga menjadi seorang Muslim. Kalau sudah disebut Melayu, Melayu adalah Islam. Melayu tanpa Islam, hilang me-nya, tinggal layunya saja lagi. Kalau ada orang bangga dengan Melayunya, Melayu ini mulia kerana Islam. Melayu sekarang tersebar ke beberapa negara. Di sana ada Thailand, tapi di sana juga ada Melayu, Melayu Fatani. Di sana ada Moro, di sana ada Filipina, tapi di sana juga ada Melayu, Melayu Sulu. Di sana ada Borneo, di sana ada Melayu, di sana ada Brunei Darussalam. Dari Brunei Darussalam atas Borneo turun ke bawah, di sana ada Melayu Sambas, ulama yang besar yang mengkomben antara tarekat Qadiriyah dengan tarekat Naqsyabandiyah. Dia adalah Syekh Khatib Sambas. Kita mengenal dengan tarekat Qadiriyah wan Naqsyabandiyah. Yang menggabungkan dua tarekat ini adalah Syekh Khatib Sambas. Turun daripada kerajaan Sambas ke bawah, itulah dia kerajaan Melayu Islam yang diasaskan oleh Al-Habib Abdurrahman bin Hussein Al-Gadri, Kesultanan Melayu Al-Gadriyah. Di Sumatera, dari mulai Aceh di atas, dengan sultan-sultannya, turun ke bawah, Kesultanan Melayu Islam Langkat. Turun ke bawah, Kesultanan Melayu Delhi. Turun ke bawah, Kesultanan Melayu Serdang. Turun ke bawah, Kesultanan Melayu Asahan. Turun ke bawah, Kesultanan Melayu Siak Sri Indrapura. Turun ke bawah, Kesultanan Melayu Indragiri. Turun lagi ke bawah Sumatera, Kesultanan Melayu Jambi. Turun ke bawah, Kesultanan Melayu Palembang, Syekh Abdul Somad Al-Falembani. Ketika dia mendengar ada perperangan antara Islam Kedah dengan Siam yang tak Islam, dia datang dari Sumatera. Dia rela mati syahid kerana dia menulis kitab Fadailul Jihad. Dia seorang sufi, dia seorang ahli tasawuf. Tarekatnya adalah tarekat Sammaniyah. Dia mengambil tarekat ini daripada Syekh Muhammad bin Abdul Karim Samman. Kita mesti jelaskan ini kepada anak-anak kita. Di Semenanjung, dari mulai atas sekali, bersempadan dengan Siam, itulah dia Perlis. Turun ke bawah, itulah dia Kedah. Turun ke bawah, itulah dia Perak. Turun ke bawah, itulah dia lupa. Selangor, lepas Selangor, Melaka, lepas Melaka, Johor. Menyeberang daripada Johor, Melayu, Temasek. Temasek adalah kerajaan Melayu tertua sebelum Melaka yang sekarang berubah menjadi Singapura. Apa maknanya? Kalau anak-anak muda belia kita tidak kita ajarkan tentang kita serumpun Melayu, mereka akan kehilangan identiti. Mereka akan kehilangan jati diri. Dia tak tahu dia datang dari mana. Kalau dia tidak tahu siapa tokoh Melayu dia akan bangga dengan yang lain. Siapa tokoh yang kamu suka? Siapa yang paling famous? Dia akan katakan Korea. Dia akan katakan Kabikachi Kabiham Hochochotai. Sebab dia kehilangan identiti. Maka negeri kita mesti tunjukkan. Bangkitkan lagi sejarah Hang Tua, Hang Jebat, Hang Lekir, Hang Kesturi. Bagaimana perjuangan-perjuangan ulama-ulama Melayu. Dulu saya amat sangat senang sebab ada tulisan di harian utusan ulama Nusantara yang ditulis oleh ulama Wan Abdullah Saghir. Beliau banyak menulis, banyak saya ambil biografi para ulama-ulama, manuskrip-manuskrip ulama, sehingga saat itu kita tidak tersekat pada negara, tapi kita bersatu dalam ulama. Al-ulama warathatul anbiya. Dulu semua ulama bila mereka menulis kitab, mereka guna bahasa Melayu. Walaupun dia orang Banjar, namanya Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, mufti daripada kerajaan Banjar. Dia tulis kitab Sabilal Muhtadin. Dia guna bahasa Melayu. Kenapa dia guna bahasa Melayu? Sebab bila dia tulis bahasa Melayu, semua orang boleh faham. Saya pergi dari Sumatera ke Jakarta. Dari Jakarta saya pergi ke Makassar. Dari Makassar saya terbang ke Papua. Sampai di Papua saya berjumpa dengan raja-raja. Di antara raja yang saya jumpa adalah Raja Patipi. Raja Patipi orang Papua.
Lalu kemudian saya tanya, macam mana raja-raja di Papua ini boleh Islam? Apa kata dia? Ulama-ulama datang dari Pasai, membawa Quran. Saya tengok ada kitab kecil, apa yang ditulis? Solawat Nariyah. Yang membawa Islam ini sampai kepada ujung timur adalah orang-orang yang mengamalkan solawat Nariyah. Hari ini apa yang terjadi? Pengamal solawat Nariyah dibid'ahkan, disyirikkan, dimusyrikkan, karena dianggap bertawassul dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Padahal mereka berani dipukul ombak, dihempas gelombang, angin puting beliung, cabaran mereka terjang. Kenapa? Mereka dulu bukan macam Ustaz Abdul Somad sekarang. Dia naik pesawat terbang, dia datang naik kereta. Mereka dulu Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wa la quwata illa billah. Ombaknya kuat, karangnya tajam, anginnya kencang. Apa yang membuat mereka kuat? Yang membuat mereka kuat adalah karena mereka bertawassul kepada Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari ini orang yang bertawassul disyirikkan. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang beriman, ittaqullah, takutlah kamu kepada Allah, wabtaghu ilaihil wasilah, bertawassullah kamu. Saya bertawassul dengan amal saya tak seberapa, maka tawassul yang paling hebat, yang paling dahsyat, yang paling kokoh, yang paling kuat, yang paling gagah perkasa adalah bertawassul. Tadi bila datang beberapa ayah membawakan anaknya, apa kata saya? Atawassalu ilaika bihaqqi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-mayamin wan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin wal malaikatil muqarrabin wal ulama'il amilin wal awliya'is salihin. Saya kalau bertawassul 10, atawassalu ilaika bihaqqi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-mayamin wan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin wal malaikatil muqarrabin wal ulama'il amilin wal awliya'is salihin. Jadi kalau ada orang yang mensyirikkan tawassul, berarti dia katakan somat syirik, 10 kali syirik. Masalah maulid bid'ah, Isra Mi'raj bid'ah, nuzul Quran bid'ah, 1 Muharram bid'ah, tahlil bid'ah, kenduri bid'ah. Maka kalau kita bid'ahkan sesama saudara kita, ketika kita sudah mengatakan hai pelaku bid'ah, maka sama dengan kita katakan hai dhalalah. Kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Apa itu bid'ah? Hanya dengan 5 jari membid'ahkan orang. Kalau tidak dibuat Nabi bid'ah. Kalau tidak dibuat Nabi bid'ah. Oh, orang belajar di pondok berpuluh tahun, barulah dia dapat definisi ta'rif bid'ah. Kalaulah setakat itu saja kita membid'ahkan, kalau tidak dibuat Nabi bid'ah, maka kita sudah membid'ahkan ulama-ulama salaf. Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hambali punya anak lelaki namanya Abdullah. Abdullah ditanya, wahai Abdullah, iya, siapa nama ayah kamu? Ayah saya namanya Ahmad bin Hanbal. Berapa sembahyang dia sehari semalam? 300 raka'ah, 300 rakaat sehari semalam. Buka kitab Syiar A'lam An-Nubala yang ditulis oleh Imam Az-Zahabi. Imam Zahabi paling ketat dalam masalah hadis. Imam Zahabi orang yang paling kuat dalam masalah hadis. Sampai-sampai kalau kita baca kitab Mustadrak Al-Hakim, kalau Imam Al-Hakim mengatakan hadisun sahih, sebagian tak menerima. Karena Al-Hakim minal mutasahilin, dia memudahkan tasahih hadis. Maka ada kaedah sahahahul hakim wa wafaqahul zahabi. Disahihkan oleh Imam Hakim, dipersetujui oleh Imam Az-Zahabi. Imam Az-Zahabi jauh daripada kata bohong dan dusta. Apa kata Imam Az-Zahabi? Imam Ahmad bin Hanbal sembayang 300 rakaat. Kalau kita pakai kaedah tadi, kalau tidak dibuat Nabi bid'ah, kalau bid'ah dalalah masuk neraka, maka kita sudah memasukkan Imam Ahmad bin Hanbal dalam neraka hanya karena dia solat 300 rakaat. Karena Nabi tidak pernah melaksanakan solat 300 rakaat. Tunjukkan mana hadis bahwa Nabi solat 300 rakaat. Imam Ahmad bin Hanbal mendoakan Imam Syafi'i. Apa doa dia? Rabbighfirli wali walidayya wali Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Da'autu lisy-Syafi'i fi salati 40 sanah. Saya mendoakan Imam Syafi'i 40 tahun dalam solat saya. Bukan di luar solat, bukan selepas solat, bukan selepas salam. Di dalam solatnya dia mendoakan Imam Syafi'i.
Mana pernah Nabi mengajarkan doa dalam sembahyang, Rabbighfirli wali walidayya wali Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Kalau kita pakai kaedah tadi, kalau tidak dibuat Nabi bid'ah, kalau bid'ah dalalah, dalalah masuk neraka. Sudah 2 kali Imam Ahmad bin Hanbal kita masukkan dalam neraka. Abu Hurairah sebelum tidur malam, dia petik tali yang dia simpul, al-fa'uqdah, 2000 simpul tali. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Barulah dia tertidur. Pernahkah Nabi mengajarkan, hai orang beriman, sebelum kamu tidur, maka petiklah 2 kali 1000 simpul tali? Tidak ada. Kalau kita pakai kaedah, kalau tidak dibuat Nabi bid'ah, berarti kita sudah memasukkan sahabat Nabi Abu Hurairah di dalam neraka. Wal'iyadzubillah. Ini memecah belah kesatuan umat. Nata'awan fi mattafaqna, kata Imam Syahid Hasan Al-Banna. Nata'awan fi mattafaqna, pada perkara-perkara yang kita sepakat, mari kita bekerja sama. Wa nata'adzar fi makhtalafna, pada perkara-perkara yang kita berbeza, mari kita berlapang dada menerima perbezaan. Begitulah ahlus sunnah wal jamaah. Datang Imam Laits bin Sa'ad dari Mesir. Dia tengok ada munazarah, perdebatan antara Imam Malik bin Anas dengan Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah ahli ra'yi, rasional. Imam Malik bin Anas ahlul hadis. Lalu kemudian Imam Laits bin Sa'ad datang menjumpai Imam Abu Hanifah. Ya Nu'man bin Thabit, ya Abu Hanifah, apa pendapat engkau tentang Malik bin Anas? Apa kata Imam Abu Hanifah? Belum pernah saya jumpa orang yang hafazan hadisnya sekuat hafazan Malik bin Anas. Selepas itu Imam Laits bin Sa'ad datang menjumpai Imam Malik bin Anas. Ya Malik bin Anas, apa pendapat engkau tentang Abu Hanifah? Apa kata Malik bin Anas? Saya belum pernah berjumpa orang yang ra'yunya tajam setajam Imam Abu Hanifah. Begitulah mereka saling membesarkan, saling memuliakan. Sesama ulama, at-tanafus bainal ulama isyadid. Itulah kenapa jarhul aqran la yu'tabar. Kalau ada di antara sesama ulama dalam ilmu jarah wa taqdil, apa kata Imam Malik bin Anas tentang Imam Ibnu Ishaq? Dajjalun minad dajajilah akhrajnahu minal Madinah. Ulama tidak memakai tajrih itu. Kenapa? Jarhul aqran la yu'tabar. Kita menghormati sesama ulama. Saya Al-Faqir Abdul Somad datang ke Kedah bukanlah memberikan tazkirah, tausiah kepada para ulama. Saya datang mengambil keberkahan. Maka dari tadi saya katakan pada pemuda, pada belia, pada remaja. Kenapa? Karena saya tidak sedang berhadapan dengan para ulama. Saya sedang bercakap-cakap, berbual-bual, bertukar pikiran, memberikan tazkirah kepada para belia pemuda di masa akan datang. Ini adalah amanah. La tazulu qadama abdin. Kaki anak Adam akan tetap tegak berdiri. Sampai bila? Hatta yus'al. Sampai dia disoal tentang amanah. Apa amanah yang akan ditanya? An umrihi fima afna. Umur kemana saja dihabiskan. Umur. Ini yang pertama kali kita dapat. Maka inilah yang akan ditanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, malam ini umur kita amat sangat berguna, bermanfaat. Mendengarkan ayat Al-Quran, mendengarkan tazkirah, tausiah dari Tuan Guru, mendengarkan kata-kata alu-aluan dari yang amat berhormat Menteri Besar. Maka semuanya bermanfaat. Ada zikir, ada salawat. Kita mendengarkan, memandang wajah para ulama. Tapi nanti bila kita keluar, kita balik ke rumah, kita tengok handphone. Apakah umur kita masih boleh kita bawa tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Selepas itu apa? An ilmihi fima amil. Ilmu, akidah, akhlak, fiqh, tafsir, hadis. Semua akan diminta. Sudahkah diamalkan atau belum? An malihi, harta. Sudahkah kita keluarkan zakat, waqaf, infak, sedekah, wasiat, hibah, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Ada orang Islam sembayang malam hingga bengkak kakinya, berzikir, bersalawat, tapi ternyata jiran tak makan. Laisa bil mu'min, dia bukan orang beriman. Siapa dia? Yabitu syab'anan, tidur dalam keadaan perut kenyang. Wajaruhu ila jambihi ja'i'un, jirannya kelaparan. Iman dalam Islam diukur bukan hanya kerana hafazan, bukan karena ilmu, tapi juga bagaimana kita peduli kepada saudara kita. La yu'minu ahadukum, kamu belum beriman. Hatta yuhibba li akhih, sampai engkau sayang kepada saudaramu. Ma yuhibbu li nafsih,
sama seperti sayang pada diri sendiri. Itu maka tadi Tuan Guru kita bercerita tentang Yaman. Tuan Guru kita bercerita tentang Syam. Syam hari ini 4 negara. Jordan, Lebanon, Suriah, Palestin. Dari kejauhan dari atas, saya menengok belia kita memakai sorban, mengingatkan pada Palestina. Begitu juga dengan yang perempuan, memakai sorban yang mengingatkan pada Palestina. Ustaz Abdul Somad masih ingatkah pada Palestina? Baju saya pun mengingatkan pada Palestina. Kita tak pernah melupakan Palestina. Jangan pernah lupakan Palestina. Kita tak ada senjata, kita tak ada kuasa, tapi kita boleh posting Instagram, Twitter, YouTube. Ustaz Abdul Somad cerita tentang Instagram. Ustaz Abdul Somad adakah Instagram? Ada. Cubalah cari Instagram Ustaz Abdul Somad. Yang belum follow, tolonglah follow. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bila dulu kita bagi kawan hadapan, kawan belakang, kawan kanan, kawan kiri. Tapi hari ini kita banyak ke kawan yang ada di social media. Kita sampaikan, ada pun haters, ada pun yang mencaci maki. Bila ada orang olok kita, caci maki kita, itu maknanya dia dah follow kita. Kalau ada orang yang caci maki Ustaz Abdul Somad, kami tengok dalam komen-komen tu Ustaz Abdul Somad tak ada balas. Sabar betul Ustaz Abdul Somad. Mereka menghamun, mereka attack, haters begitu banyak. Kenapa Ustaz tak ada balas komen? Saya bukan sabar, sebab saya tak tahu password. Instagram, TikTok, itu semua saya bagi pada admin. Admin yang aturkan semua. Ini saya bagi tahu di sini, supaya jangan ada dusta di antara kita. Nanti bagi yang ada kirim DM, apa Ustaz Abdul Somad ni tak ada balas? Kenapa dia tak reward? Kenapa dia tak bagi balasan? Bukan kerana saya tak membalas, tapi saya jaga diri saya. Halakam ru'un lam ya'rif qadrahu. Celaka. Siapa yang celaka? Orang yang tak tahu siapa dirinya. Saya ini suka marah. Saya ini masih emosi. Saya ini mengamuk. Maka saya tahu, ini kalau saya tengok orang yang caci maki, hamun maki saya, haters attack saya, ini kalau tak saya balas, kalau tak dua gendangnya, kalau tak handphone tu hancur, kepala saya hancur. Maka kita jaga diri kita. Kita guna yang baik-baik. Kita posting yang baik-baik. Ujung jari kita boleh menjadi sebab masuk surga. Tapi ujung jari kita juga boleh masuk ke dalam api neraka. Zaman dulu, zaman datuk-datuk kita dulu, bila dia kunci pintu pagar rumah, dia masuk rumah, dia kunci pintu rumah, dia masuk bilik, dia kunci pintu bilik, lepas tu dia tidur tenang. Bismika Allahumma ahya wa amut. Tapi hari ini, orang kunci pintu pagar rumah, dia kunci pintu bilik, dia masuk ke rumah pun tak tenang. Sebab apa? Dia baca komen. Hidup ini sebenarnya tak susah. Yang susah ini adalah baca komen orang. Maka bila kalau saya kurus, apa kata orang? Nampaknya Ustaz Somad ni kurang makan. Bila saya gemuk, apa kata orang? Ustaz jangan banyak makan, nanti cepat mati. Maka yang paling tenang adalah orang yang percaya kepada dirinya. Wa in tuti' aktsara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Kalau kau ikut kebanyakan manusia, mereka hanya akan menyesatkanmu daripada jalan Allah Subhanahu wa taala. Ini semua adalah amanah. Amanah yang paling besar adalah amanah Islam. Kenapa Allah buat kita Islam? Saya Islam. Muslim. Ayah saya Muslim, mak saya Muslimah, tinggal di negeri Muslim. Saya mesti jaga. Suku saya Melayu. Melayu Islam mesti dijaga. Melayu guna tanjak penutup kepala. Di mana lelaki bertanjak, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Di mana lelaki bertanjak, di situ perempuan bertudung. Begitulah Allah Subhanahu wa taala memuliakan kita sebagai orang Melayu. Maka ketika kita jaga ini dengan baik, amanah Islam mesti kita jaga. Kenapa orang tidak tertarik dengan agama Islam? Al-Islam mahjubun bil muslimin. Islam ini terhijab bukan kerana orang lain, tapi kerana perbuatan orang Islam. Ada orang belajar Islam di internet, dia baca-baca, dia tonton-tonton, dia tengok-tengok, dia dapat hidayah, dia masuk Islam. Selepas masuk Islam, dia sembahyang di masjid. Selepas selesai sembahyang Jumat, balik, kasut dia hilang. Apa kata dia? Alhamdulillah, saya masuk Islam tak menengok orang Islam, tapi karena belajar kepada agama Islam. Al-Islam mahjubun bil muslimin. Perbuatan orang Islam tidak menunjukkan. Islam salam. Allah yang kita sembah. Allahumma antas salam. Agama kita Islam. Allah turunkan Islam ini bukan hanya rahmat untuk kita.
wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Bukan rahmatan lil muslimin, bukan rahmatan lil mu'minin, bukan rahmatan lil Malaysiyin, rahmatan lil alamin. Bagaimana orang menengok kita, dia terbuka pintu hidayah, ingin masuk Islam. Imam Al-Hasan Al-Basri, orang Basrah, dia ada jiran dia tak Islam. Rumah jiran dia di atas, dia di bawah. Suatu ketika Imam Al-Hasan Al-Basri sakit. Lalu kemudian datanglah jiran dia menengok. Mana Hasan Basri, nampak saya tak pernah keluar rumah. Oh, dia sakit. Jirannya masuk ke dalam rumah. Dia tak boleh duduk di bilik tamu. Sebab dia terbaring di dalam bilik kamar tidur dia. Maka jiran dia yang tak Islam ni masuk dalam bilik tidur. Dia tengok di sudut kamar ada satu bejana menampung air dari atas. Hai Hasan Basri. Ya, imam besar dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Minat tabi'in. Nabi, sahabat tabi'in. Imam Al-Hasan Al-Basri. Itu air apa wahai Hasan Al-Basri? Itu adalah air menampung bocor dari atas. Kata jiran dia yang tak Islam, kalau tak salah, itu bocor dari atas itu adalah air dari tandas saya. Sudah berapa lama kamu tahankan air bocor ini? Saya sudah menahankan air itu 20 sana, 20 tahun. Apa kata jiran dia yang tak Islam? Agama apa yang mengajarkan engkau penuh dengan kebaikan ini? Maka saksikanlah wahai Hasan Al-Basri. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Lisanul hal afsah min lisanil maqal. Perbuatan lebih menyentuh hati manusia daripada cakap. Berapa banyak cakap kita tak bermakna sebab tak sesuai dengan perbuatan kita. Maka Allah Subhanahu wa taala memberikan contoh kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Sayyidatuna Aisyah ditanya, "Ya Ummul Mukminin, wahai Aisyah, bagaimana Nabi Muhammad SAW?" Kana khuluquhul Quran. Dia adalah Al-Quran yang berjalan di atas muka bumi. Al-Quran dihafaz, baik. Al-Quran ditafsirkan, elok. Al-Quran ditulis di dinding kaligrafi masjid, cantik. Tapi Al-Quran sebagai amalan-amalan harian kita, cakap kita, perbuatan kita, kebaikan kita, kepada jiran tetangga, kepada kawan dan sahabat, kepada sebangsa seugama. Inilah yang akan diminta. Ini adalah amanah. Ada orang sekarang yang menyalahkan takdir. Kenapa saya hidup zaman sekarang Ustaz Abdul Somad? Kenapa saya hidup di tahun 2024? Kenapa saya tak hidup di zaman Nabi? Kenapa saya tak hidup di zaman sahabat? Kenapa saya tak hidup di zaman Amirul Mukminin? Jangan salahkan takdir. Kalau ada hari ini orang menyalahkan takdir, bagi tahu pada dia. Andai engkau hidup di zaman Nabi, belum tentu engkau ikut Nabi. Mungkin ikut Abu Jahal dan Abu Lahab. Kenapa kita hidup zaman sekarang? Kerana menurut ilmu Allah, memang kita sekarang. Kata Nabi SAW, nanti akan ada orang yang minum dari telaga Haud ini. Apakah kami ya Rasulullah? Antum ashabi. Yang akan minum di telaga ini adalah ikhwani. Siapa itu ya Rasulullah? Amanu bi walam yarawni. Mereka menengok aku, mereka belum pernah memandangku, tapi mereka percaya kepada aku. Mereka akan minum dari telagaku dan mereka tidak akan haus. La yazma'u fiha abada. Selamanya mereka tidak akan haus. Semoga kita termasuk orang yang tak pernah memandang Nabi, tak pernah jumpa dengan Nabi, tak berperang dengan Nabi, tak solat dengan Nabi. Tapi kita beriman kepada Nabi dan kita akan minum dari telaga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi saya mula tegak pukul 10 kurang suku. Sekarang sudah pukul 11 kurang 10. Walaupun saya tak tengok jam tangan saya, tapi saya dah tahu saya ini sudah tegak lebih dari 1 jam. Terasa dari semut sudah menjalar di kaki. Itulah yang boleh saya sampaikan. 10 jari saya angkat, 11 dengan kepala. Memohon ampun kepada datuk-datuk, datin-datin, alim ulama, kepada sahibus samahah, kepada yang amat berhormat Menteri Besar Negeri Kedah Darul Aman. Yang baik-baik dari lisan saya datang daripada hidayah Allah. Yang tak baik adalah kesilapan-kekhilapan saya. Kita tidak pernah berpisah. Malam ni saya akan meninggalkan Kedah. Dan insyaAllah kita tetap selalu bersama dalam doa. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf segala kesilapan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir! Takbir!